Père céleste, aujourd'hui je viens devant toi avec un cœur débordant de joie. Je me réjouis parce que tu es mon Dieu fidèle, aimant et immuable. Je me réjouis parce que ta bonté m'entoure, ta miséricorde me soutient, et ta présence remplit mon cœur de paix. Seigneur, j'ouvre mes lèvres, et un cantique de louange s'élève de mon âme, car tu es digne de tout honneur, de toute gloire et de toute action de grâce. Même avant que les mots ne se forment, mon esprit danse dans la joie de savoir que tu es proche, que tu m'entends et que tu agis en mon faveur. Je me réjouis parce qu'en toi, l'espérance est vivante, les chaînes sont brisées, les cœurs sont guéris, et chaque lieu sombre est illuminé par ta lumière. Aujourd'hui, Seigneur, je choisis de me réjouir en ta présence, d'élever ma voix en action de grâce et de déclarer que mon cœur t'appartient pleinement. Seigneur, je me réjouis parce que tu as placé un cantique de louange sur mes lèvres. Quand j'ouvre ma bouche, la louange coule comme une rivière, faisant taire les mensonges de l'ennemi et élevant mon cœur dans ta présence. Je me réjouis parce que la louange change les atmosphères, renverse les batailles et apporte la percée. Tout comme Paul et Silas ont chanté à minuit et que les portes de la prison se sont ouvertes, je me réjouis dans mes moments de minuit, croyant que ma joie brisera chaque chaîne et ouvrira chaque porte. Père, je me réjouis parce que tu me portes dans tes bras. Quand ma force faiblit, quand mes genoux fléchissent, quand mon cœur s'affaiblit, je sens les bras éternels me soulever. Je me réjouis parce que je ne suis pas laissé à marcher seul. Je me réjouis parce que je suis tenu, chéri et porté par celui qui m'aime le plus. Deutéronome 33, 27 dit, « Le Dieu éternel est ton refuge, et ses bras éternels sont sous toi. » Père, je me réjouis dans la sécurité de tes bras éternels. Seigneur, je me réjouis parce que tu entends mes prières. Tu n'es pas un Dieu lointain qui ignore les cris de ses enfants. Tu es proche des cœurs brisés, et tu sauves ceux qui sont abattus dans l'esprit. Je me réjouis parce que chaque larme que j'ai versée est recueillie dans ton flacon et que chaque gémissement de mon cœur est parvenu à ton trône. Je me réjouis parce que tu inclines ton oreille vers moi et que tu réponds selon ta parfaite volonté. Père, je me réjouis parce que tu es le Dieu de la restauration. Tu rends les années que les sauterelles ont dévorées. Tu répares les rêves brisés. Tu redonnes les opportunités perdues. Tu guéris les cœurs blessés. Je me réjouis parce que rien n'échappe à ton pouvoir de racheter. Ce que l'ennemi voulait pour le mal, tu le tournes pour le bien. Je me réjouis parce que mon histoire n'est pas celle de la défaite mais de la restauration, de la rédemption et de la gloire. Je me réjouis parce que tu es le Dieu des nouveaux commencements. Chaque matin, tes miséricordes sont nouvelles. Chaque lever de soleil annonce une nouvelle opportunité de vivre dans ta grâce. Je me réjouis parce que tu rends toutes choses nouvelles dans ma vie. Les choses anciennes sont passées, et voici, toutes choses sont devenues nouvelles. Je me réjouis parce que tu réécris mon histoire avec des chapitres d'espérance, de grâce, de victoire et de joie. Seigneur, je me réjouis parce que tu es mon berger. Tu me fais reposer près des eaux paisibles. Tu redonnes la vie à mon âme, et tu me guides sur les sentiers de la justice pour l'amour de ton nom. Même lorsque je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne craindrai aucun mal, car tu es avec moi. Ton bâton et ton appui, ils me consolent. Je me réjouis parce que tu dresses une table devant moi en présence de mes ennemis. Ma tête est ointe d'huile et ma coupe déborde. Certainement, ta bonté et ta miséricorde m'accompagneront tous les jours de ma vie, et j'habiterai dans la maison du Seigneur pour toujours. Père, je me réjouis parce que tu m'as donné un avenir et une espérance. Jérémie 29, 11 dit, « Car je sais les projets que j'ai formés sur vous, dit le Seigneur, projets de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir et une espérance. » Je me réjouis parce que mon avenir n'est pas déterminé par les opinions des autres, par les échecs de mon passé ou par les circonstances du présent. Mon avenir est déterminé par ton plan divin, et ce plan est bon. Je me réjouis parce que tu es mon ancre dans la tempête. Quand les vents de la vie soufflent et que les vagues s'abattent sur moi, je ne suis pas ébranlé car je suis ancré en Christ. Hébreux 6h19 dit, « Cette espérance est une ancre solide et sûre pour nos âmes. Elle nous conduit à travers le voile dans le sanctuaire intérieur de Dieu. » Père, je me réjouis parce qu'aucune tempête n'est assez forte pour briser l'ancre d'espérance que j'ai en toi. Seigneur, je me réjouis parce que tu es le porteur de fardeau. Quand l'inquiétude tente de m'accabler, je remets mes soucis entre tes mains, car tu prends soin de moi. Je me réjouis parce que tu enlèves le lourd joug de mes épaules et le remplaces par ton joug facile et ton fardeau léger. Je me réjouis parce qu'en toi je trouve le repos pour mon âme. Puis-je avoir un amen? Affirmons la parole de Dieu ensemble. Père, je me réjouis parce que tu es la lumière dans mes ténèbres.
quand la confusion m'entoure, quand le désespoir tente d'obscurcir ma vision, ta parole devient une lampe pour mes pieds et une lumière sur mon sentier. Je me réjouis parce que les ténèbres ne peuvent pas vaincre la lumière et que ta lumière brille de plus en plus dans ma vie. Seigneur, je me réjouis parce que tu es mon Rédempteur. Tu m'as racheté à un prix, le précieux sang de Jésus. Je ne suis plus lié par le péché, plus esclave de la peur, plus enchaîné par la honte. Je me réjouis parce que celui que le Fils a franchi est vraiment libre. Je me réjouis parce que mon Rédempteur est vivant, et qu'à la fin il se tiendra sur la terre et je le verrai de mes propres yeux. Père, je me réjouis parce que tu es mon roi. Tu règnes sur toute la création, et rien ne se passe en dehors de ta main souveraine. Je me réjouis parce que chaque genou fléchira et chaque langue confessera que Jésus-Christ est Seigneur, à la gloire de Dieu le Père. Je me réjouis parce que je fais partie de ton royaume éternel, un royaume qui ne peut être ébranlé. Seigneur, je me réjouis parce que tu es le fidèle qui ne lâche jamais ma main. Quand je trébuche, tu me relèves. Quand je m'égare, tu me ramènes. Quand je manque de foi, tu restes fidèle. Je me réjouis parce que ton amour est infatigable, me poursuivant même quand j'essaie de fuir. Je me réjouis parce que rien ne peut m'arracher de ta main. Père, je me réjouis parce que tu es mon récompenseur. Tu vois chaque larme, chaque prière, chaque acte de foi, chaque sacrifice, et rien n'échappe à ton regard. Je me réjouis parce que mon travail pour le Seigneur n'est pas vain. Je me réjouis parce que tu prépares une couronne de justice, une couronne de vie et une couronne de gloire pour ceux qui demeurent fidèles. Seigneur, je me réjouis parce que tu es le commencement et la fin, le premier et le dernier, l'alpha et l'oméga. Tu tiens mon passé, mon présent et mon avenir entre tes mains. Je me réjouis parce que rien dans ma vie n'est aléatoire ni perdu. Toutes choses sont tissées dans la belle tapisserie de ton plan. Père, je me réjouis parce que tu es ma joie éternelle. Mon cœur chantera tes louanges non seulement aujourd'hui, non seulement demain, mais pour toujours et à jamais. Quand j'entrerai dans l'éternité, ma joie ne fera que croître en contemplant ton visage et en rejoignant le cœur du ciel qui proclame « Saint, Saint, Saint est le Seigneur Dieu Tout-Puissant, qui était, qui est et qui vient. » Père, je sens une abondance de joie jaillir dans mon cœur comme une source qui ne peut être contenue. Mes lèvres ne peuvent rester silencieuses, car plus je réfléchis à qui tu es et à ce que tu as fait, plus mon âme éclate en louange. Seigneur, je me réjouis en toi parce que tu es mon tout en tout. Tu es le commencement de mon histoire, le centre de ma vie et l'aboutissement de mon destin. Tout commence par toi. Tout continue par toi. Et tout culminera un jour en toi. Je me réjouis parce que tu as transformé mon deuil en danse. Dans les moments où je pensais être écrasé par le chagrin, tu m'as relevé par ta main de consolation. Dans les moments où mes larmes semblaient être une pluie, tu m'as rappelé Psaume 30, 5, le matin, la joie vient, tandis que la nuit peut durer les pleurs. Père, je me réjouis parce que tu es le Dieu qui apporte le matin après la nuit, la lumière après les ténèbres, la joie après le chagrin et la victoire après les batailles. Seigneur, je me réjouis parce que tu relèves mon esprit. Quand le découragement frappe à la porte de mon cœur, ton esprit murmure, n'aie pas peur, car je suis avec toi. Quand je me sens abandonné, tu me rappelles que tu es Emmanuel, Dieu avec moi. Quand je me sens faible, tu me rappelles que ta grâce est suffisante. Je me réjouis parce que tu sais toujours comment me sortir du puits du désespoir et remettre mes pieds sur le roc de tes promesses. Je me réjouis parce que tu es le Dieu qui répond aux prières. Seigneur, tu as été fidèle à m'entendre dans le lieu secret, à répondre quand j'ai appelé, et à me montrer ton salut. Parfois, tu as répondu par des miracles, parfois par la paix, parfois par la force de persévérer mais toujours avec amour. Je me réjouis parce que je peux m'approcher avec assurance de ton trône de grâce et trouver la miséricorde dans les moments de besoin. Père, je me réjouis parce que tu es le donneur de but. Ma vie n'est pas un accident. Mes jours ne sont pas gaspillés et mon chemin n'est pas vain. Tu as écrit chaque chapitre de ma vie avec intention et grâce. Jérémie 1h5 me rappelle, avant que je ne t'ai formé dans le sein de ta mère, je te connaissais. Avant ta naissance, je t'ai mis à part. Je me réjouis parce que j'ai été créé avec un but, pour un but et avec un but. Si ce message parle à votre esprit, tapez simplement Amen ci-dessous. Cela bénit mon cœur. Seigneur, je me réjouis parce que tu es mon réconfort dans le désert. Quand je traverse des saisons arides, quand il semble que mes prières résonnent dans le silence, je me réjouis toujours parce que tu es avec moi dans le désert m'enseignant à faire confiance, à m'appuyer sur toi, à vivre non seulement du pain mais de chaque parole qui sort de la bouche de Dieu.
Je me réjouis parce que tu es ma force dans les épreuves. Quand viennent les épreuves de feu, quand les tempêtes s'élèvent contre moi, quand les batailles font rage, je me réjouis parce que tu es le quatrième homme dans le feu, celui qui calme la tempête, le commandant des armées d'anges qui combat pour moi. Je me réjouis parce qu'aucune épreuve n'est plus grande que ta grâce, aucun test n'est au-delà de ta force, et aucun ennemi n'est plus puissant que ton nom. Père, je me réjouis parce que tu es le Dieu de l'abondance. Tu ne te contentes pas de pourvoir à mes besoins, tu les dépasses. Tu ne te contentes pas de remplir ma coupe, tu la fais déborder. Tu n'ouvres pas seulement des portes, tu les ouvres plus grandes que je ne l'imaginais. Je me réjouis parce que tu es capable de faire infiniment plus que tout ce que je demande ou pense, selon la puissance qui agit en moi. Seigneur, je me réjouis parce que tu donnes la beauté pour descendre. Tu prends les morceaux brisés de ma vie et les transformes en un chef-d'œuvre de grâce. Tu prends les blessures qui m'ont autrefois fait souffrir et les transformes en témoignages de guérison. Tu prends la honte qui m'accablait et la remplaces par des habits de louange. Je me réjouis parce que mon passé n'est pas ma prison, il est la toile sur laquelle tu peins ta rédemption. Je me réjouis parce que tu es mon compagnon constant. Quand les amis me déçoivent, quand les gens me comprennent mal, quand je traverse des saisons de solitude, je me rappelle que tu ne me quittes jamais ni ne m'abandonnes. Je me réjouis parce que même dans le silence de la nuit, je peux sentir ta présence m'envelopper comme une couverture de paix. Père, je me réjouis parce que tu es mon guide. Quand les décisions pèsent lourdement sur moi, quand je ne sais pas quel chemin prendre, je me réjouis parce que tu promets de diriger mes pas. Proverbe 3, 5-6 dit, confie-toi en le Seigneur de tout ton cœur. Ne t'appuie pas sur ta propre intelligence. Reconnais-le dans toutes tes voies, et il dirigera tes sentiers. Je me réjouis parce que je ne suis jamais perdu, jamais sans direction, car tu es mon berger qui me conduit sur les sentiers de la justice. Seigneur, je me réjouis parce que tu es mon libérateur du désespoir. L'ennemi tente de semer des graines de désespoir, mais ta parole me rappelle que l'espérance ne déçoit pas, car ton amour a été répandu dans mon cœur par le Saint-Esprit. Je me réjouis parce que le désespoir n'a aucune autorité sur moi, que le manque d'espérance n'a pas de prise sur moi et que le découragement ne peut pas faire taire mon chant. Je me réjouis parce que tu es mon faiseur de miracles. Quand la mer Rouge semble impossible devant moi, tu la divises par le souffle de ta bouche. Quand les murailles de Jéricho semblent trop hautes, tu les abats par un cri de louange. Quand les géants semblent trop forts, tu places la victoire entre mes mains avec juste une fronde et une pierre. Je me réjouis parce que rien n'est impossible avec toi. Père, je me réjouis parce que tu es le gardien de mon âme. Tu me préserves du mal. Tu me protèges dans le danger. Tu me soutiens dans la faiblesse et tu me sécurises dans tes promesses. Psaume 121, 7 dit, l'Éternel te gardera de tout mal, il gardera ton âme. Je me réjouis parce que ma vie est en sécurité dans tes mains. Seigneur, je me réjouis parce que tu es mon ami fidèle. Tu es celui qui est plus proche qu'un frère, celui qui ne trahit jamais, n'abandonne jamais et ne trompe jamais. Je me réjouis parce que je peux me confier en toi, te faire confiance et m'appuyer sur toi en toute saison. Je me réjouis parce que tu es ma justice. Je ne pourrai jamais la gagner, je ne pourrai jamais la mériter, mais tu me l'as donnée gratuitement par Jésus-Christ. Je me réjouis parce que je me tiens justifié, sanctifié et glorifié en toi. Je me réjouis parce que lorsque le Père me regarde, il voit la justice de son Fils. Père, je me réjouis parce que tu es ma fondation inébranlable. Quand les tempêtes de la vie frappent contre moi, je reste ferme car ma vie est bâtie sur le roc. Je me réjouis parce qu'aucun sable mouvant des circonstances, aucun vent violent de l'adversité, aucune vague déchaînée de l'épreuve ne peut ébranler la fondation de Christ dans ma vie. Seigneur, je me réjouis parce que tu es la source d'eau vive. Quand mon âme se sent sèche, tu me rafraîchis. Quand je me sens vide, tu me remplis. Quand je me sens faible, tu me relèves. Je me réjouis parce que ton eau ne tarit jamais, et que ceux qui en boivent n'auront plus jamais soif. Je me réjouis parce que tu es l'Éternel. Bien avant que je ne sois formé dans le sein de ma mère, tu me connaissais. Bien après que mes jours terrestres soient terminés, je serai avec toi pour toujours. Je me réjouis parce que ma vie n'est pas liée au temps mais attachée à l'éternité en Christ. Père, je me réjouis parce que tu es celui qui achève ma foi. Ce que tu as commencé en moi, tu le mèneras à son achèvement. Je me réjouis parce que mon chemin n'est pas vain, que ma marche n'est pas perdue, et que mon destin est sûr. Seigneur, je me réjouis parce que tu es mon chant de victoire. Chaque bataille que je rencontre devient une occasion de déclarer ton triomphe. Chaque épreuve que je traverse devient une plateforme pour proclamer ta grandeur.
Chaque larme que je verse devient un témoignage de ta fidélité. Père, je me réjouis parce que tu es ma joie éternelle. Pas seulement pour un moment, pas seulement pour une saison, mais pour toute l'éternité mon âme chantera, digne est l'agneau qui a été immolé de recevoir le pouvoir, la richesse, la sagesse, la force, l'honneur, la gloire et la bénédiction. Père, je ne peux pas arrêter de déverser mon cœur dans la joie. Ta bonté me submerge, ta fidélité m'entoure et ta miséricorde me soutient. Même lorsque les mots coulent de mes lèvres, je réalise que mon vocabulaire est trop limité pour saisir l'ampleur de qui tu es. Pourtant, Seigneur, mon âme ne restera pas silencieuse. Je me réjouirai de tout mon être. Je me réjouis parce que tu es le Dieu qui ne change jamais. Les saisons peuvent changer, les gens peuvent changer, les circonstances peuvent monter et descendre, mais tu restes le même hier, aujourd'hui et pour toujours. Je me réjouis parce que ma fondation est inébranlable, ancrée en Christ éternel. Quand l'instabilité secoue le monde, je trouve la stabilité en toi. Seigneur, je me réjouis parce que tu es le guérisseur de mon cœur. Tu répares des blessures que je croyais impossibles à cicatriser. Tu insuffles la vie dans des lieux de mon âme qui semblaient morts. Tu redonnes l'espérance dans des coins de mon esprit qui semblaient brisés. Je me réjouis parce qu'aucune douleur n'est trop profonde pour ton toucher et qu'aucune cicatrice n'est trop laide pour ton amour. Je me réjouis parce que tu es le Dieu des cris de victoire. Josué a marché autour de Jéricho, et les murailles sont tombées lorsque ton peuple a élevé sa voix dans la joie. Seigneur, je crois que la même puissance agit dans ma vie. Quand je crie de joie vers le Seigneur, je crois que les murs de limitation, les murs d'esclavage et les murs d'oppression s'effondrent devant moi. Ma joie devient mon arme de guerre, et ma louange devient la clé qui ouvre la percée. Père, je me réjouis parce que tu es mon guide de berger. Parfois, je ne comprends pas les chemins que tu me fais parcourir. Parfois, ils semblent rugueux, rocailleux et confus. Mais je me réjouis parce que tu vois la fin depuis le commencement. Ce qui me paraît être des détours est en réalité une préparation divine pour une gloire plus grande. Ce qui semble être des retards est en fait un timing divin. Je me réjouis parce que je sais que tu rends toutes choses belles en ton temps. Seigneur, je me réjouis parce que tu es le Dieu qui ne m'abandonne jamais dans le feu. Lorsque Shadrach, Meshach et Abednego furent jetés dans la fournaise, ils découvrirent que le feu ne brûlait que leurs cordes, pas leur corps et que tu étais à leur côté. Je me réjouis parce que dans mes épreuves de feu, je ne suis pas consumé. En fait, je sors purifié, affiné et fortifié, ne portant aucune odeur de fumée, seulement le parfum de ta présence. Je me réjouis parce que tu es le Dieu qui chante sur moi. Sophonie 3h17 dit, « Car l'Éternel ton Dieu est au milieu de toi, un puissant sauveur. Il prend plaisir à toi avec joie. Par son amour, il te rassure et chante de joie sur toi. Père, je me réjouis parce que même quand je chante pour toi, tu chantes sur moi. La mélodie du ciel résonne plus fort que n'importe quelle tempête. Je me réjouis parce que tu es le Dieu qui fournit des rivières dans le désert et des ruisseaux dans la lande. Quand je me sens entouré de sécheresse, quand la vie semble stérile, je me réjouis parce que tu excelles à donner la vie aux lieux morts et l'abondance aux champs vides. Je me réjouis parce qu'aucune saison de ma vie n'est sans espoir tant que tu es présent. Seigneur, je me réjouis parce que tu es ma vie de résurrection. La mort n'a pas le dernier mot. La maladie n'écrit pas le dernier chapitre, et le désespoir ne détermine pas mon avenir. Tout comme tu as ressuscité Lazare du tombeau, je me réjouis parce que tu insuffles la résurrection dans chaque domaine de ma vie. Je me réjouis parce que même lorsque les situations semblent mortes, tu déclares, « Je suis la résurrection et la vie ». Père, je me réjouis parce que tu me donnes du courage. Il y a eu des moments où j'avais peur, des moments où je voulais reculer, des moments où je me sentais trop faible. Mais ta parole m'a rappelé, sois fort et courageux. N'aie pas peur et ne te décourage pas, car l'Éternel ton Dieu est avec toi partout où tu vas. Et dans ce rappel, je me suis réjoui, car si tu es avec moi, qui peut être contre moi? Seigneur, je me réjouis parce que tu es celui qui garde ses promesses. Abraham s'est réjoui lorsqu'il vit tes promesses accomplies en Isaac. Sarah a ri de joie lorsque ce qui semblait impossible devint réalité. Je me réjouis parce que tu es le même Dieu aujourd'hui. Même lorsque les promesses prennent du temps, même lorsque les délais testent ma patience, je me réjouis parce que chaque parole que tu prononces est oui et amen. Je me réjouis parce que tu es mon pain quotidien. Tu me nourris par ta parole, tu me soutiens par ton esprit et tu me rafraîchis par ta présence. Chaque matin, quand j'ouvre les yeux, je me réjouis parce qu'il y a une manne fraîche qui m'attend dans ta présence,
suffisante pour me soutenir toute la journée. Père, je me réjouis parce que tu me donnes une paix que le monde ne peut donner ni ôter. Les tempêtes peuvent faire rage, mais mon bateau est stable parce que tu es dedans. Je me réjouis parce que la paix n'est pas l'absence de trouble, mais la présence de Christ au milieu de celui-ci. Seigneur, je me réjouis parce que tu es celui qui transforme les batailles en bénédictions. Ce que l'ennemi a voulu pour me détruire m'élève dans des dimensions plus grandes de grâce. Ce que l'adversaire a conçu pour le mal devient la preuve de ta gloire. Je me réjouis parce que tu fais concourir toutes choses pour mon bien. Père, je me réjouis parce que tu me prépares pour l'éternité. Chaque épreuve que je traverse, chaque leçon que j'apprends, chaque acte de foi que je fais me façonne pour un poids éternel de gloire qui surpasse tout. Je me réjouis parce que cette affliction momentanée ne peut se comparer à la joie éternelle qui m'attend. Seigneur, je me réjouis parce que tu m'as rendu plus que vainqueur. Je me réjouis parce que tu combats mes batailles. Tu fais taire mes ennemis et tu me donnes victoire après victoire. Je me réjouis parce que je suis assis avec Christ dans les lieux célestes, bien au-dessus des principautés et des puissances. Père, je me réjouis parce que tu me donnes des chants dans la nuit. Même à l'heure de minuit, quand tout semble silencieux et immobile, j'entends ton esprit murmurer des hymnes d'espérance à mon cœur. Je me réjouis parce que ma joie de minuit devient l'aube de nouvelles miséricordes. Je me réjouis parce que tu es ma portion éternelle. Les trésors terrestres disparaissent, mais tu demeures. Les couronnes terrestres périssent, mais tu subsistes. Les joies terrestres diminuent, mais tu augmentes. Je me réjouis parce que tu es le trésor caché dans le champ pour lequel il vaut la peine de tout donner, la perle de grand prix pour laquelle il vaut la peine de tout abandonner. Seigneur, je me réjouis parce que tu écris mon histoire avec grâce. Chaque ligne, chaque paragraphe, chaque chapitre est marqué de ta main. Même les parties douloureuses sont tissées de rédemption. Même les chapitres brisés pointent vers la restauration. Je me réjouis parce que l'auteur de ma vie sait exactement comment amener l'histoire à sa conclusion glorieuse. Père, je me réjouis parce que tu m'as donné une famille dans le corps de Christ, des frères et sœurs dans la foi qui marchent à mes côtés, m'encouragent et me rappellent ta bonté. Je me réjouis parce qu'ensemble nous sommes bâtis en une maison spirituelle, un temple saint pour la demeure de ton esprit. Seigneur, je me réjouis parce que tu es ma récompense éternelle. Les couronnes, les trônes et les trésors ne peuvent se comparer à la joie de simplement être avec toi. Ma joie ultime ne se trouve pas dans les bénédictions mais dans le bénisseur, pas dans les dons mais dans le donneur, pas dans les réponses mais en celui qui répond. Père, je sens que mon âme est entrée dans une rivière de joie sans fin. Plus je me concentre sur qui tu es, plus mon cœur s'ouvre avec action de grâce et joie. C'est comme si la joie était devenue le souffle même que je respire, le rythme même de mon existence. Seigneur, je ne peux pas m'arrêter. Mon âme doit toujours se réjouir en toi, car tu es tout ce dont j'ai besoin. Je me réjouis parce que tu es le Dieu qui me donne la vision quand mes yeux sont voilés. Quand je ne peux pas voir le chemin, tu ouvres les yeux de mon cœur pour contempler la lumière de ta vérité. Je me réjouis parce que la confusion ne peut pas m'aveugler, car tu es ma clarté, ma sagesse et ma compréhension. Je me réjouis parce que lorsque d'autres voient l'impossible, tu ouvres mes yeux spirituels pour voir la possibilité en Christ. Seigneur, je me réjouis parce que tu es la force de mon cœur. Ma chair peut faillir, mais tu demeures la portion de mon âme pour toujours. Quand la faiblesse m'envahit, quand la fatigue s'empare de mon corps, je lève les yeux vers toi et je me réjouis parce que ta force s'accomplit dans ma faiblesse. Comme Paul, je peux me glorifier dans mes infirmités parce que la puissance de Christ repose sur moi. Je me réjouis parce que je ne suis jamais impuissant, je suis rempli de la force du Tout-Puissant. Père, je me réjouis parce que tu apportes de l'ordre dans le chaos. Le monde peut sembler sombrer dans le désordre, mais je sais que tu es souverain. Je me réjouis parce que tu as parlé dans les ténèbres en Genèse 1h3, disant, que la lumière soit et la lumière fut. Cette même parole créatrice parle dans mes circonstances, ordonnant la lumière dans chaque recoin sombre de ma vie. Je me réjouis parce que là où ta parole est, il y a la vie, et cette vie est la lumière pour toute l'humanité. Seigneur, je me réjouis parce que tu guéris mon esprit. Dans les moments où l'anxiété tente de m'envahir, quand les pensées négatives cherchent à me dominer, tu renouvelles mon esprit par ton esprit. Tu me rappelles de fixer mes pensées sur les choses d'en haut, et non sur celles d'en bas. Je me réjouis parce que tu m'as donné un esprit saint, un cœur paisible et une perspective remplie de l'esprit. Je me réjouis parce que mon esprit est gardé par la paix de Dieu qui surpasse toute intelligence. Père, je me réjouis parce que tu es le Dieu des surprises. Juste au moment où je pense savoir comment tu vas agir,
tu fais quelque chose de bien plus grand. Juste quand je crois être à la fin, Seigneur, tu surgis avec de nouveaux commencements. Juste quand je pense que l'histoire est terminée, tu écris un nouveau chapitre rempli de grâce et de gloire. Je me réjouis parce que tu prends plaisir à faire infiniment plus que tout ce que je peux demander ou imaginer. Seigneur, je me réjouis parce que tu es mon encre d'identité. Dans un monde qui cherche constamment à me labelliser, me définir et me catégoriser, je me réjouis parce que je suis défini par toi seul. Je suis choisi. Je suis aimé. Je suis racheté. Je suis accepté. Je suis appelé. Je suis consacré. Rien de ce que quelqu'un dit ne peut changer la vérité de qui je suis en Jésus-Christ. Je me réjouis parce que tu es le Dieu du rire. Tu remplis ma vie de rire saint, transformant le chagrin en joie et le désespoir en délice. Je me réjouis parce que la joie n'est pas seulement une révérence sérieuse, mais aussi une célébration sainte de ta bonté. Je me réjouis parce que tu allèges les fardeaux, remplaces les inquiétudes par la paix et m'invites à jeter tous mes soucis sur toi, car tu prends soin de moi. Seigneur, je me réjouis parce que tu ouvres des portes que personne ne peut fermer. Tu crées des opportunités que je ne pourrais jamais créer moi-même, alignes des connexions divines, prépares des chemins et déverses la faveur. Je me réjouis parce que mon avenir n'est pas limité par les limites humaines, mais ouvert par la grâce divine. Je me réjouis parce que tu réduis au silence l'ennemi, dresse une bannière contre lui et assure que toute arme formée contre moi ne prospérera pas. Chaque langue qui s'élève pour juger sera condamnée par ta vérité. Je me réjouis parce que tu rachètes mes échecs. Les erreurs qui me hantaient sont maintenant des témoignages de grâce. Les péchés qui m'avaient asservi sont maintenant lavés par le sang de Jésus. Rien de mon passé ne peut me disqualifier pour l'avenir que tu as préparé. Je me réjouis parce que tu prends des vases brisés et les utilises à des fins glorieuses. Je me réjouis parce que tu es le Dieu de la multiplication. Quand je remets mon peu, tu le multiplies en abondance. Je me réjouis parce que tu peux prendre ce qui semble insignifiant et le rendre impactant. Je me réjouis parce que tu es le Dieu des événements soudains. Quand les chaînes tombent, les portes s'ouvrent où ton esprit agit puissamment, la percée se produit instantanément. Seigneur, je me réjouis parce que tu m'as couronné de faveur. Là où d'autres voient des obstacles, je vois des opportunités grâce à ta grâce. Je me réjouis parce que les portes de la faveur s'ouvrent, non par mon mérite, mais par ton amour. Je me réjouis parce que tu es le Dieu de l'alliance. Tes promesses sont infaillibles, ta parole irrévocable et ton amour éternel. Chaque alliance que tu as faite avec moi est scellée par le sang de Jésus et ne peut être annulée. Je me réjouis parce que tu me donnes des chants de victoire. Chaque épreuve surmontée devient un nouveau verset de réjouissance. Chaque montagne escaladée devient un autre cœur de louange. Chaque bataille remportée devient un nouvel hymne de victoire. Je me réjouis parce que ma vie est un chant vivant de joie pour toi, Seigneur. Je me réjouis parce que tu es l'épouse éternelle et que je fais partie de ton épouse. Un jour, je m'assierai au glorieux festin nuptial de l'agneau avec tous les saints, et ce jour sera rempli d'une célébration sans fin, de rire et de joie dans ta présence pour toujours. Ainsi, Père, je scelle cette prière de réjouissance. Mon âme, mon esprit, mon cœur, mon corps, chaque partie de moi se réjouit toujours dans le Seigneur. Quand je me réveille, je me réjouirai. Quand je me couche, je me réjouirai. Quand je fais face à des épreuves, je me réjouirai. Quand je goûte la victoire, je me réjouirai. Rien ne pourra jamais faire taire mon chant de réjouissance. Alléluia à l'agneau pour toujours et à jamais. Amen. Si cette prière t'a béni, nous t'invitons à t'abonner à notre chaîne et à activer la cloche pour rester connecté à notre famille grandissante. Partage cette vidéo avec tes proches et amis afin qu'ensemble nous soyons un canal de bénédiction pour beaucoup. Cette chaîne appartient à nous tous comme une famille en Christ. Chaque partage permet de toucher plus de cœurs avec la parole de Dieu. Nous t'encourageons aussi à laisser tes sujets de prière dans les commentaires afin que nous puissions nous unir dans la foi et prier les uns pour les autres. Si tu ressens dans ton cœur de soutenir cette chaîne, tu peux rejoindre notre programme de membres. Merci pour ton amour et ton soutien. Que le Seigneur te bénisse abondamment.